te tūhonohono, te hononga mai a Ngāti Whakaue ki te kāwanatanga, i hangaia ngā māhana, ngā whare māhana ki tā mātou whānau e whakarotohia ngā whānau, ngā whare ki ngā whānau Ngā whānau rawakore, ētahi atu o ngā whānau kāingakore, he nui rawa atu tonu tēnei, tēnei kaupapa. Tēnā hoki e noho kāinga kore ki wā rātou nei whakapapa. Tērā te mea, te nuinga ake wā tātou nei Māori mā kore, kore moeotia ki wā rātou nei whakapapa. Nō reira, nui kei roti i konei, nō Ngāti Pekia, nō wā tātou nei hapū o konei, wā tātou nei iwi o konei o Te Rotorua nui. Hoi anō, kei roti i wā rātou nei whakapapa Pikiao, whakapapa Tarāwhai, he whakapapa Whakaue hoki, he whakapapa Whakaue hoki. Nō reira, tērā te mea nui.